Hello dolok nongni bagi haina hai te kaisa video tubui faika belai keno lazima singsa sini Tiprajwk ma samak ni brwi sikla rok belai keno tongmung sitra tongwi tongwayo Agartala tangwi basa bara tong hini tongwi poribo hini tongwi tei college ni dress rok subriwi awa haike tangwi tongmung sitra tangwi tonglayo sini Tiprajwk brwi sikili masa magni rok belai kheno lasima singsa nai di sida sini o brwi no sini kahangkai comment khaisadi borok mia chungbai thangwi bongni baso thangwi rom manjakha haifano norok no bongni bumung salia norok sini kahangkai comment khaisadi belai kheno lasima singsa tei buma bufabo jotono hojak tongmodi nini bwsano omo haike yakarwi tatonidi yakhai bini bobishot ses ungnai karon buma bufa uansukya hingkai unglak bwsabuti ni bagwi ahaino yakarwi tatonidi yakar tonikha hingkai no omo hai wngnai ego kwbangma borok ah jaga 3-4 jona tongo brwi omo hai borok thangwi tongmung sitra tongnai rok norok nainai di tei hojak tongmodi tei hingke dolok jotono nukbai kheno hingke ani video ni tola comment khaidi mo hai tongmung tongkha hingke hada ham tei hamya rokno jotono no khoijao tei kaisa kok hingke tabuk bo ani channel no subscribe khaiko hingke subscribe khaidi tei bo nongni bagwi video kaham kaham omo hai tonani bagwi oboni bagwi norok no khoyo belai kheno nong support nango bayap song norok ano support khaidi tei buma bufa hinjaknai rok belai kheno hojak tongna nango tei hojak tongbai di jotono jani jani bwsabutini bagwi jotono no hamba.